Belum dibagi, belum dibagi. Nanti, nanti. Kasih tahu perapat ke belakang. Perapat ke belakang. Perapat, perapat. Dibaginya naik ke trotoar. Naik ke trotoar, mundur, masuk ke pasar. Agak mundur, dibaginya. Apa hilang, Ibu? HP hilang. Ya? Ada berapa? Ya, HP-nya ada di sini. Ada. Saya periksa bae-bae. Nggak ada ini. Pas waktu buka. Beta kaget begini HP, pada tas tabuka. Ya. HP-nya seng ada. Seng ada, kaget begini HP mana seng ada. Masih ada yang itu ya? Masih ada yang bisa? Seng aktif lai. Iya. Pakai baterai berapa? Kan kalau dia su itu. Bisa bilang begini, begini. Polsek ya, polsek. Kapolseknya mungkin ada personil di mana? Di mana?